Sakantiko rimchaksoa, hai, hai, re·bachimbo hai. Hai, sakantiko rimchaksoa angni live stream-ona, dikdiksa live stream on·ani gimin anga da·o leave ka·enga, nigimina re·bachimbo mo, da·o gimikde saksaba dongkuja. Re·baengaha, da·o re·batokengaha. Hai, jemangan re·baahachim comment ka·atchimbo hai. Re·baengaha, re·baengaha. Hai, sakantiko rimchaksoa mo, dikdiksa golpoatna nimina anga live stream ka·enga. Baitaba sal anga somoi man·ja salanti live stream ka·na mo, dikdiksa golpoatnaisa da·o live stream ka·enga. Saksa ong·aha, re·baenga, re·batokenga, hai, re·bachimbo mo, hai, comment ka·atbo, hai, sakantiko rimchaksoa mo, hai, comment ka·chimbo mo. Dikdiksa golpoe roatna. Da·o jemangan live stream-o dongachim, angni ku·rangko name knama knaja aganatni hai, angni ku·rangko name knaiama, video clear ong·aiama hai aganatsaini. TNS Channel TV, good morning bro, nothing. Hi, good morning to you, bro. Rimchaksoa nang·koba angni live stream-ona matabe re·baanina. TNS Channel TV, good morning nang·naba mo. Aro golpoatbo, namengama na·ara. Ai, angni ku·rangko knaiama aganatsang, name knama knaja angni ku·rangko, clear ong·aiama video aganatsang. Salchu Marak, hello, hi, Ka·sara brother, good morning, nating atcha, hi, good morning, Salchu Marak, Ka·sara bro nang·koba rimchaksoa ne, angni live stream-ona, telbia re·baanina, Salchu Marak, name aganba na·ara. Na regular live stream on·na somai man·ja, somairang dakchakja, somairang dongjani biringo anga on·na man·jaenga. Gisep gisepsa da·o on·enga. Da·o on·titi jokkalani giminsa live stream ka·atenga mo. TNS Channel TV namaiaba bro nating. O, acha, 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 dakode iara, maikobo kosa sing·atna mero mo. Nama ong·ode ong·aia. Ai comment ka·atbo mo. Mi·pringrangde cha·tokjokma, ma bijak cha·toka aganatchimo hai. Salchu Marak, o Ka·sara brother, angaba da·alode namengaba, aro na·aba nameagonba, Ka·sara brother natenga. O, acha, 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 namjokode nama mo, namaijok. Angaba na·songni agana gita angaba nampaenga, da·o gimikde. Nokba Isolni ka·sachi name dongpaenga. Mirangde cha·jokma, Salchu Marak na·ada, mai bijak cha·toka hai aganatchimbo. Dakimna hai, jema like ka·kujachim like ka·atpachimbo, dake dake donatpachimbo mo like ka·e. Like ka·e donpachimbo hai. Hai, like ka·e donpachimbo mo, hai, hai. Stream ka·gipade bang·a indiba dikdiksa na·simang baksaba golpona inisaba live stream ka·atenga mo. Namen sininga aro video-rangba anga da·o gimikde indakpile tarina man·kujaenga. Anga tarina man·kuja gisep gisepsa video-rangkon tarienga mo. Indiba na·simangni support-ko man·anina angni live stream-rangoba angni video-rangko na·simang nienga aro nibo aro share ka·bo mo namnika ong·ode. So, TNS Channel TV. Good morning, Musa Salchumarak ine sing·atenga nang·ko TNS Channel TV. Salchumarak, o ka·sara brother, angade cha·jokba bijakde dal rita toja angni bijakde, na·ara mi cha·jokma natenga. O acha, acha, acha. Cha·jokba angade maiba song·a, kobi, alu, kobi to song·a, kobi to song·a. Namaba maiba dal rita, namaiaba mo nama dalko nai tonike nika namaba, namjok indakode. TS Mix TV. Hello brother, natenga hello bro, rimchaksoa nang·koba angni live stream-ona mitelbee re·baanina, TS Mix TV, like baksa re·baani mitelane, TS Mix TV, hai golpoatbo mo, namengama na·ara, golpoatchimbo hai. Salchumarak, TNS, hello, ka·sara Musa, nang·naba good morning aro welcome ka·sara Musa natenga nang·ko Salchumarak. Hai golpogrikbo mo, indake, an·chingde golpogrikosa an·chingde an·saoa mo. Sobarang ong·enga banobade indiba, da·ode bang·bata kriman sobade meeting-san ong·aia mo. Indiba mitam krimarangde dongagon, badeba krimarangde indiba ching krimade dongja, meeting mamasan da·ode, delegate-ni meeting-san ong·aia da·ode. TS Mix TV, namengaba brother natenga, o acha indako namjok, mi pringrangde cha·jokma, TS Mix TV mai bijak cha·a. Soba ong·enga, indiba badeba krimarangde gimikkon da·ode, mija bisi, pangna bisi ong·atakta ong·atenga, indiba bang·bata kriman da·ode, sobade meeting mamasan mo, maina mija bisirang dakpile so·so inje ong·anigimin, tarisona man·jaha, bang·bata program-kon mo. Haida mikkang bisirangsi an ong·pilaigenok mo, pangna bisi ong·a gitade. Ian da·oba ian soba ong·jaoba ian bang·aia mo, kamde. Program-de ong·an bang·aia, ong·atade ong·atokaenga bang·bataban. Hai comment ka·chimbo, aro jema like ka·kujachim, like ka·atpachimbo mo. Hai, like ka·e donatpachimbo. TS Mix TV cha·jokba bijak dongja, kobi alu cha·aia brother ante. O, acha, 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 acha. Namaba kobi alu, kobi alu nama, nama. Angaba cha·jok, maiba kobi to song·aia angaba. Manderang asole live stream on·gipa bang·a mo, live streaming on·gipa bang·a, da·ode chi chi aigen, maina dal·dalgipa channel-rang stream ka·anigimin. TS Mix TV na·ara banoni brother natenga, angade ia Dura maibani ia, maichim Nokrek a·bri sambani ne, ia Dura bandako na·songnika mitchema uchipaknina ne, angade. Indiba anga poraia gimikkode Turaon poraienga, bang·batan ma·sia angko. RMX TV, bro ga·sukba sokbajok, hello natenga, hello bro, rimchaksoa nang·koba angni live stream-ona mitelbee re·baanina, RMX TV, na·ara namengama, RMX TV hai golpoatbo mo. Rimchaksoa nang·koba angni gisik ka·tong gimikchi mo. Indakemina one more request, ripengrang. Angni channel bang·a wasabarangko nangenga, unigimin na·simang angna dakchakparimbo mo. Angni video ga·suba ga·sujaba, na·simangba nimingna support-ko ka·pachimbo mo. Hai rimchaksoa sakantikon mo, hai golpoatchimbo. Indakemina jema like ka·kujachim, like ka·atpachimbo hai. TS Mix TV ode natenga, acha, acha. PR Mix TV hey natenga, hey, rimchaksoa nang·koba angni live stream-ona mitelbee re·baanina, PR Mix TV, namengama na·ara, hai golpoatbo. Da·alde Robibar salmo, anga chanchia bang·batan noko ong·tokenggen ba mitamde gilja jokimina da·o neng·take dongmiting ong·genmo. Unigimin angaba dikdiksa somoi on·ani gimin na·sim baksa golpona inemina stream ka·e roengamo. On·titi an·chingba golpona gita nanga. Na·simang angnaba support ka·pachimbomo. Bang·a ma sabako anga nangkuenga, aganarang kratcha·angpila. Aro man·ama man·jawa ine chanchipilale monetize ong·na man·ama man·jawama ine chanchiangpil mancha aro basakobademo. Indiba haida Nokgipa Isolni ka·saanichi chol ong·a ong·ode ong·naba donga. Ede ja·ma mikkangchini giminde uijamo darangba. Salnik Chambukong, good evening nating. Hi, good evening to you. Rimchaksoa nang·koba angni live stream-ona mitelbe re·baanina Salnik Chambukong, namengaman ara, hai golpotbomo. Salnik Chambukong, PR Mix, good evening natenga nang·ko Salnik Chambukong. Dakemina jema like ka·kujachim like ka·atpachimbo aro angni video-koba na·sima namnika ong·ode na·simani community tab donga ong·ode community tab-o share ka·atbo na·simangni ba na·simangni ripengrang skana WhatsApp-rango share ka·e na·simaba angna dakchake support-rangko on·pabomo. Deba na·simangni dakchakani gimin mamungkoba on·pilskani gri, mamungkoba chotpilskani gri, mitelana grimo. Deba na·simangna Nokgipa Isolni bang·bea patiani, Nokgipa Isolni suakpile patiani, na·simangni nokdangna, na·simangni poraianina aro mikkangchi family-rangko chalaianio dal·rogipa aro silrogipa ong·achinamo. Ikosa andi sikaniko on·na sikaia. TS Mix TV. Good evening natenga. TS Mix TV, hoe dakchakna nangaiaba, brother natenga, hoe dakchakna nangaia an·chingdemo. Dakchakna nangaia an·chingde hoe. Saksa sakgipinko dakchakachi an·ching dal·na gita man·amo. Darangan ia a·gilsako saksan dal·na gita man·jamo, saksan pangchake dal·na chuna gita man·jamo. Saksa sakgipinko dakchakgrikanichisa, saldogrikanichisa an·chingara dal·na gita man·amo. Maina ikon an·chingni A·chik agan me·apao aganamo. Mandeba saksande rakja, am·bolba ja·sande ja ine aganamo. Mia misi ga·gong, mandean skang saljong, ineba agana ikonmo. Saksa sakgipino ka·donggrike, pangchakgrike, dakchakgipa, pangchakgipa namosa, bi·terangba namanaramo. Na·si pangchaknani an saksa sakgipino ong·a, saksa sakgipinni support ka·anichisa dal·na gita man·amo. PR Mix TV, hey, Salnik, natenga nang·ko, PR Mix TV. TS Mix TV, ong·chongmota brother natenga oeba, maina saksa sakgipinko dakchakanichisa, pangchakgrikanichisa an·chingde dal·na chuna gita man·a. Darangan ia a·gilsako mate ong·emina dal·na gita man·jamo. Ian dal·dalgipa manderangba ian uamangna support ka·gipa supporter-rang dongamo, politician-rangba supporter-rang dongamo. Support ka·gipa bilakja ong·ode, je gitaba tangka paisa bang·bo, je gitaba ga·suba man·jamo, politician-rangko nibo. Indiba support ka·gipa dongosa dal·na gita man·amo. Unigimin na·simang support ka·na gita nanga, na·simangni support gride anga mamungsa dal·na gita man·jawamo, na·simangni support ka·aniko nangane. Support ka·pachimbomo. Unigimin haida mitamni chanchinaba donga. Maina bina support ka·gen. Bia dal·a jokon nijawan denaba donga. Indiba ia chanchianiko chanchipatoknabemo. Indiba na·simangde chanchijawa ine anga chanchia. Indakede. Maina anga indake aniska. Je dal·angoba chuangoba ian gadarangni kri skie on·aniko dakenmo. Ue, jadengna gita nangja inigiminde. Salnik Chambukong, PR Mix, mi cha·jokma, ma bijak natenga nang·ko, Salnik Chambukong. PR Mix TV, oe cha·jokba natengo, acha, acha, ma bijak cha·aha, PR Mix TV nara. Salnik Chambukong, ma bijak, PR Mix natenga nang·ko. Saksa sakgipinko ra·dogrikanichisa, dakchakgrikanichisa an·chingara chuna gita man·a, mo. Salnik Chambukong, PR Mix babuni photo watetbo natenga, maiba Salnik Chambukong. Nangina jema like ka·kujachim, like ka·atpachimboha, like ka·e rimantpachimbomo. Maina darangan an·ching dakchakagni maina dal·gipa manderangba maina support ka·gipa donga. Gimikan minister-rangba ian support ka·gipa donga, pangchakgrikgipa donga mo. Mahari ma·drangoba an·ching dingtang dingtang kamrangoba an·ching support ka·gipa donga mo. Dake support ka·anisi an·ching rakna gita man·a. Jegitaba ga·subo rakiba bida dongbo support gri maming saloba bilakna gita man·ja mo. Salnik chambiko angaba 200 gapjok, member nating. O, acha, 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 acha. Gapaigen, gapaigen, aro man·ang rikrikagen, ia 200-na baten man·angaigen, jajrengnabe man·aigen. 1K-ba gapaigen, 1K-ba 2K-ba, 10K-ba, 1 lakh-ba ong·aigen. Oe, aro angni namgipa skanide, sakantin na·songna on·atna sika, silver award-koba man·aigen, mo. Silver play button-rangkoba man·aigen, na·simang. Jajrengna gita nangja. Indiba an·ching saksa sakgipinko dakchakna nanga mo. Dal·angani gimin an·ching nigija dongna nangja, chongiparangkoba. Ia nina gita nanga mo, dakchakna nanga. PR Mix TV rama mesokatenga, indakemna jemangan ia PR Mix TV-ko dakchakujachim, nigrike dakchakataichimbo mo. Indakemna jemangan like ka·kujachim, like ka·e donatpachimbo ne. Hai. Like ka·e donatpachimbo. Chanchia, mitamrangde exam-rang ong·enaba donga, inimina jemangan exam-rang ong·achim, poraibo, mo, mamung ong·ja. Indiba anga chanchia exam ong·oba da·ode somai man·engen, indiba dongaibo, mo. Somai man·angja, man·angja daka. Man·angja, man·angja dakaia mo. Dikdiksa na·simang baksaba golponani saba stream ka·e roatenga. Mitamrang haida gilja dokkujaenggen mitamni mo. Aro dingtang dingtang kam donggen, indiba re·bakba re·bachina, dikdiksa golpoe donatnanisa. Pringoda somai man·ja, attamoba ian, attamoda nokoda network man·jani gimin. Da·ode network man·gipa biapona re·baenara dakpile sinan ga·sua mo, da salon sinenga dakpile, salon jeni tenisa dake chakna man·enga, sinako. Walode batranga dakpile. Robibar ong·ani gimin stream ka·gipade bang·aigen, da·ode. Comment ka·chimbo hai. Maina drip drip. Angan comment poraina senge dongaijok. Na·simangde comment-kode angnade amchakpiljaesa comment ka·bo mo, amchakpilgijaha. Angan poraina man·chakaenga. Hai comment ka·rimbo. Maina drip drip. Mitamde gital dongja, dakchakaniko baniko man·jawani mitamde kataia mo, indake ong·nabe. Me·sue golpoaibo, inosa gitalrangde sokbaia ne. Me·sue golpoaibo, golpoakon golpoaibo, inode live stream ga·su ong·ode re·baia gitalrangde ne. Maina an·ching maming interaction dongjaode, golpoanian dongjaode, network-ni gimin, dingtang dingtangni gimin golpoan dongjaode mitamde kra cha·arimo re·bana direct re·bae nappanade. Network-ni gimin golpo ong·ode, ma·sichakemina pa·aiarimo re·bana. TS Mix TV, indiba an·ching A·chikrangde dal·ahaode mikbuna a·bachengaia. Aro mitamrangara dal·ahaode chongiparangko niatskaja dakaia brare nating. Hoeba, ian ong·a maibani TS Mix TV nang·ni agangipa katta name namjok aro ian haida, bang·bata an·chingni A·chik ripengskarangba, haida skie dapani ong·naba donga mo. Iani gimin reply ka·ato namjok nang·ni an·dakgipa kattana ne. Namaha nang·ni agan tik-tak ong·a mo. Da·on ian bang·bata obosta ong·egiparan iani a·selon ong·e mo. Da·o dal·dalgipa manderang maidake ga·akenga, maidake sichipangenga, iani a·selan ong·a, TS Mix TV nang·ni agangipa kattaan namen gamchatgipa ong·jokmo. Dal·dalgipa maibarangan manderangan da·o mingsing minggampa manderangkon da·o obostao ga·akangenggipa iani a·sel ong·amo. Iani a·sel ong·a. Dal·angaha ong·ode iakon ga·chepna jotton ka·amo. An·ching jat, A·chik jatrangde indakede ong·na nangjachim. Mane gipin jatrangko nibo. Saoba am·titi poraia skia man·kalang ong·ode, chuang kal·a ong·ode, iakode bisongde on·titi man·ai dongachamo. Mane little knowledge is very, very dangerous ine aganamo. On·tisa uia ma·sianide kenjagokaniba ong·anaremo. Mane ma·sigilokgipade. Uni gimin gipin jatrangko nibo bisongde on·titi saoba dal·a ong·ode ikode bisong dal·atsrangamo. Dal·atsranga indiba an·ching A·chikrangde madakana on·titi chuangjokon ra·ona jotton ka·aia. Indake on·titi ma·simina, ro·onimina, maiba dake dongrikaha ong·ode, iade sera bera ong·skarimo. Uni gimin da·alo an·chingni society-ni a·sel silna man·jaenga mo. Iani a·sel silna gita man·jaenga. Oe. Mitela TS Mix TV nang·ni agantanina. Oe. Ian dakede ong·na gita nangja, mikkangchi an·ching jatskako support ka·na gita nangamo. Aro dal·anggiminrangba mitamde oe on·chapbebea chongiparangko. An·tangtangkon mitamde rokom chikom katta aganaia, indiba an·tangara mitamde chakchikajok, chakchikajok, je ong·oba angaba changsaode Nokgipa Isol chon·aode angaba chu·sokna man·aigen mo. Skango angko bang·bata maibarangan, man·ichakgiparangni, maibarangni skul porai mitingrangon bi·sarangan angko mitamde mikchepa, indiba da·alde indake ong·jajokmo. Da·alde indiba chakchikna man·ani gimin namaiaha da·ode. Indake ong·aia baskode mo. Tra te·gite. Hello, good afternoon, host. Nothing. Hi, good afternoon to you. Rimchaksoa nang·koba angni live stream-ona mitelbe re·baanina tra te·gite namengama na·ada. Tra te·gite, nang·ni like baksa re·baani mitelani hi golpoatbomo. Indake ong·aia, indakede ong·na gita nangjachimo. Mane chongiparangkoba dal·giparangba nina gita nanga. An·tang dal·a ong·ode donchipana nangjamo, chongiparangko nigija. Chongiparangko nina gita nanga. Skia man·a ong·ode ia chongiparang jemangan samkujaengachim, chapkujaengachim, ba neng·nikaniko man·engachim, ugiparangko olgrok ka·na gita skirang on·na gita nangamo. Ski on·na gita nanga. Mamisolbo onchepani kattarangko aganna gita nangjamo. Oe, nigi dakbebea oe, indiba nigi dakna nangjamo. Dakna nangjachim. Maina gitrangoba nikengabamo. Saksa sakgipinna namako skie on·anichi mamisoba nang·o bon·ani dongjawanamo. Chadambe magazinrangoba nikenga. Aro gitba dongamo, gitba donga. Gitrangba donga, ia, gitrangba donga. Na·simang knaengen ine chanchia, maina mingsing minggamgipa video tarina changgipa ku·rang salna, ring·na, ring·salna, ring·na, aro sul namgipa ku·rangko ong·katna man·gipa manderang parak ong·aha, ring·e paramo. Nang·ni namgipa gunko ba saksakgipana skie on·anichi nang·na bon·angjawa, ku·tichiba bon·angjawa, batese nang·ona patiani sokbagiani minamo. Ia git donga, ia dakgipa kattarangko ring·emin ring·mitelemina an·chingna, A·chik jatnaba an·chingnaba parak injikchim jeba haida bang·batan dingtanganiko man·jagon ine chanchia on·angademo. Dingtang jeng·agon ine mina. Da·alo an·chingni songsalo an·chingni chudona man·gijani ba sildona man·gijani iani a·sel ong·agon chanchi man·amo. Da·alo on·titi dal·a ong·ode salona jotton ka·a, ma·sia ong·ode jotton ka·na, salona jotton ka·a ine bon·chipatamo. Jade bon·chipgimin ba salonako man·gimin manderang on·titi ma·sigilokaho. Ia dakgiparangde, mane ma·si sangkuja, mitani ma·si sangkujamo, iarangde maiko maikoba daken, inode sera bera ong·aiamo. Maina manderangde iko ja·riken, ka·dongna man·gipa ong·anigimin mo. Ia indake ong·arimo. Indakede ong·na nangja, mikkangchide gimikan indake dakede ong·na nangjamo. An·chingde 2021, 21st century-ni manderangsajok, 2000 giparangimo. 1990 dakgiparango jerake ong·bahaiko an·ching ja·rikjana mo. 21st century-ni manderang ong·ani gimin, 21st century-ni seng·gipa skigipa chasongni manderang ong·ani an·chingde dingtang gita nanggen an·chingde mo. An·chingni dal·batgiparang jeko dakangjok, iade iangjok, ini chasongde, indiba an·ching da·o chasong gitalo janggi tangnagipa manderangde an·chingde dingtang dakgipa system-ko an·chingde ja·rikna nanggnok mo, chongiparangko skie dona nanggnok an·chingde. Inode an·chingni future namgen aro jat a·song, an·chingni jat a·songba silroaniko man·gen mo. ETS Mix TV ong·aba brother natenga oe. Nikseng D Sira, good afternoon, sir, natenga. Hi, good afternoon to you. Rimchaksoa nang·koba angni live stream-ona mitelbee re·baanina Nikseng D Sira, namengama na·ara, hai golpoatbo mo. Maina je je an·chingni batanggimin salo 19 ba bo iano janggi tangaha, je system-ko niamrangko ra·gate an·ching rim·kingkingaha, ra·roni gimik dake janggi tangba, ikode an·ching galna gita nanggnok mo. 21st century-ni manderang ong·ani gimin ikode an·chingde galna gita nanggnok. Indiba an·ching mikkangchi future-ni giminsa chanchienga mo da·o dongenggipa. Ianosa an·chingde, an·chingni jat a·song silrona gita man·gen. Indiba an·ching mikkang je batanggimin jeko dakaha, iako an·ching jaksiotjanaha, ikode galatnaha mo, galatnaha, indiba mikkangchinimsa chanchiana mo. Maina batanggimin, ka·gimin, dakgimin, ikode aganeba man·piljajok mo, ikode. Indiba mikkangchini giminsa chanchina nangjok. Nikseng D Sira, am, am, namengaba, sir, mande mangmangde natenga. O, acha, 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 indako namjokba. Hai golpoatbo, na·ara miprinade cha·jokma, ma bijak cha·a. Marak Status like natenga, acha, acha, Marak Status, nang·ni like baksa re·baani mitela, rimchaksoa nang·koba angni live streaming-ona ne, mitelbee re·baanina, namengama na·ara, hai golpoatbo mo. Nang·ko anga blue jacket on·atna ne. Marak Status, nang·ko anga blue jacket on·ataha, comment ka·ataibo. Maina an·ching nangchongmotgipa golpoanikode live stream-o dakna nanga mo. Blog Official, hello, natenga, hello, Blog Official, rimchaksoa nang·koba angni live stream-ona mitelbee re·baanina, Blog Official, na·ara namengama, hai comment ka·atbo mo. Blog Official like ka·atani mitela ne, nang·ni like ka·atani mitela, Blog Official. Anga gisep gisep stream ka·e roenga, maina somai man·ja mo, regular live stream on·ara somai man·ja, nokol network man·ode namaiachim, nokola network man·jani gimin, da·oda mandika, regular live stream on·an. Blog Official, namengaba natenga, o, acha, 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 indako namjok, mipringnade cha·jokma, mai bijak cha·jok, Blog Official. Marak Status, hello dear friend, natenga maiba, Marak Status, hello, hello, hai golpoatchimbo mo. Gitcham chasong, dingtang dingtang ring·na changgiparang ring·jok, an·chingni A·chik jatnako de·mesani gitrangko mo, iarangko haida bang·batan knaenggnok ine chanchia mo. Iarangko an·ching jekon skia, jerangkon skiengachim gisik ka·nangbitgipa ba ring·na changgiparang ring·achi aganpakengachimkoba an·chingba on·titi life-de change ong·na nanggen mo. Blog Official, mi cha·aha bijakde na·tok alu, na·ara mai bijak natenga. O, acha, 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 na·tok alu namjokba, nakode tognok mo, re·ange cha·na skaijok. Angaba cha·jok cha·ade, ine bijaksa toja. Bijakan kobi to song·aia, kobi to. Sengrangbat Agitok Sangma. Hello. Hello, good afternoon. Like baksa re·bajok natenga. Acha, acha, acha. Hi, good afternoon to you. Rimchaksoa nang·koba angni live stream-ona mitelbea nang·ni like baksa re·baanina, namengama na·ara, hai golpoatbo mo. Marak Status-ba napangrim nimina rama mesokatenga, hai nigrike dakchakatbo aro re·ange niaichimbo mo, hai. Blog Official-ba rama mesokatenga, hai nigrike dakchakatchimbo, jeman dakchakujachim mo. TS Mix TV, hai angni A·chik skarang, chongiparangkoba ra·dona, ra·dona dal·giparangkoba uamangni miksonga gadangona chu·sokatna mo, nate oeba, oe, an·ching jeman sokdongahachim gadangni kri, gadangni kri dal·angani dongamo mandede. Jerangan sokdongahachim, alama chu·kala gadangona ugiparangba. Jeman on·gipa gadango dongengachim ukoba an·ching saldona. Mo, saldona ra·dona an·ching nina gita nanggen mo. Nina gita nanga, oe aro jemangan da·oni gita dal·angengachim uamangkoba an·ching salon rikjana, bon·tong rikatjana, an·ching uamangkoba bate chubatatna gita an·ching, chubatatna gita an·ching uamangnaba support-ko ka·na mo, support ka·na nanga, chuanggiparangnaba mo, indake ku·monganiko on·pantangde. Maina uni chu·sokaniba, uni chu·sokna, songsalna, aro an·ching A·chik jatnaba rasongko man·gipa ong·gen mo. Rasong man·gipa ong·gen, sona rongsa gita ong·gen mo, eba. Unigimin an·ching chongipakoba dal·giparangba on·chepjana nina, dal·giparangkoba chongiparangba salonjana mo. Salonjana, ong·siatjana, bon·rikatjana, an·ching ukoba ra·doatna kamko ka·na mo jinma. Krimkro kam ka·anchisa an·ching chokna gita man·a. Blog Official, anga da·o on·titi ong·katna am·enga nate. O, bachibana, bachinabama, Blog Official. Marak Status, o, acha, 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 hoeba. Ai, golpoatbo, mai ong·tokenga da·ora. Bachi, bachi, ban·tokagon manderang. Da·alo di net namkalenga, mija gimikde net namja, ia on bilongjok. Da·osa net namkalenga. Mai choligen re mo, dakpil network namjaode. Online class ra·giparangba namen mandikani, mikdakani. TS Mix TV, watch time baitarang nangkuenga brother natenga. TS Mix TV, ayau, are kracha watch hour de ade. Bang·e nangkuenga de, baitaban nangkuenga de, bang·e nangkuenga. Unigimin na·simangkoba anga mol·mola ska, na·simang support ka·paboda ne. Angni video nangdangpaja ong·oba, ga·supaja ong·oba, na·simangba, na·simangni fans karangnaba, na·simangni community tab-rango, community tab-rang donga, ong·ode community tab-rango share ka·emina support-ko on·paboda ne, eba TS Mix TV na·simangba ne, support-ko on·parimbo. Ia, bang·e nangkuenga de ne, bang·e nangkuenga, non ma·sichaka bijakmo bang·e nangkuenga de, ian ma·sia bika na·song, bang·e nangkuenga de. Marak Status, anga sam ra·na re·angchengkuna chipang saengari natenga. O, acha, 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 acha. Intang ora, ia ibida angni live stream matchotoko na. Maiba, Marak Status. Deba na ta·rake nange ode re·angaibo hoe. Maina saengan ode mo. Oe, saengan ode ta·rake emergency nang ode re·angaibo. Oe. Nambo mo. Deba angade bal·akatenga oe, angna re·angaibo mo. Oe, mitela nang·ni, angni live stream-ona na·a jakchakjagenchimoba re·bae bako ra·anane Marak Status, na mikkangchiba bako ra·angkubo somai man·angode mo. Marak Status angaba support ka·atgenba ne, natenga acha, acha, acha support ka·atbo ne, oe, bang·a watch hour-rangko na·simani support-ko, na·simani dakchakaniko nangkuenga ne. Oe. TS Mix TV, de ong·aigen, man·aigenba brother natenga, acha, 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 nakode ong·aigenba. Maina an·chingde chu·sokgipa ong·nani mamung saloba saksan man·ja, saksan balko chilna gita man·ja, gimikni chilanchisa chu·sokgipa ong·na man·a mo. Aro mikkim rasongko ra·bana gita man·a mo. Saksande mamung saloba man·ja mo. Saksan krengaiode mamung saloba man·ja. Saksan krengaiode. Hai go comment ka·chimo hai. Meghalaya TV namengama mosa natenga, am namemangde name dongpaenga, na·a namengama Meghalaya TV. Hai rimchaksoane, nang·koba angni live stream-ona mitelbe re·baana hai golpoatbomo. Nang·koba anga blue jacket on·atna, Meghalaya TV-koba. Blue jacket on·atahani Meghalaya TV nang·ko anga. Dakemna hai jema like ka·kujachim, like ka·atpachimbo hai. Like ka·japan ong·ode. Meghalaya TV angaba namengaba mosa natenga. O, atcha indakode namjok mo. An·chingde name dongjokode ong·aijok. Mande ska an·chingde namenga inosa an·chingde kusi ong·a mo. Wagam bijokna ska an·chingde. Na·ara mipringrangde cha·jokma, ma bijak cha·a, Meghalaya TV, hai comment ka·tumbo. Meghalaya TV am mitelbe natenga, atcha, atcha. Marak status, community share ka·atjok, da·o WhatsApp-o share ka·atna group-oni natenga, atcha, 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 mitelani, nang·ni indake share ka·emina ano support on·anine, ango mamingba on·pilskani gri, ango mamingba on·pilskani gri, mitelana gri mo, indiba nang·na Nokgipa Isolni nang·ni nokdangna, aro nang·ni pilak maiba skie, maibanirango, kam ka·anirango, aro mikkangchi namgipa gadango sokdoangchina mo, angni namgipa skaniko on·ata, Marak status. Meghalaya TV cha·jok, bijakde ta·ato song·agon mosa natenga, o, atcha, atcha, ta·ato namaba, nama. Ta·ato namaba. O, angaba cha·jok, bijakan toja, kobi to song·aia angaba. Diksa net maiba somai man·kani gimin anga live stream ka·e rotenga. Marak status, re·ang chengkuna sam ra·nani natenga, atcha, re·angbo, re·angbo, re·angbo ne, re·angbo, Meghalaya TV, maiba, Marak status nisan re·angachim, sorry. Re·angbo, mitela, nang·ni angni live stream-ona re·bae bak ra·nani, na·a jakchak chagenchimoba, Marak status, safe journey, name re·angbo mo. Jema like ka·ujachim, like ka·e donatpachimbo, manderang re·anga re·baa dakenga. Uno live stream on·pa bang·a da·ode. Marak status de mitelbe natenga, atcha, atcha. 3 million people watching my live streaming video. There's maiba like ka·kujachim jema like ka·atbo hai. O, sina, sina de. Na·songchi sinama sinja haganatchimbo hai. TS Mix TV. An·chingde dakchakanide video-ko nianichi, share, like ka·anichi, iarangan dakchakani ong·aiaba nating ho·eba, an·chingde an dakchakanide ho·e, nang·ni agana gita share ka·anichi, saksa sakgipinna video-rangko share ka·anichi, bani video-rangko nigrikanichi an dakchakani gita, dakchakani ong·aiamo. Tangka paisa korosko dakchakna nangja, an·chingde an ini dakchakna nangamo, dakchakani ong·aiamo. Maming koros bon·gijamo, mamingko ra·na nanggija an·ching altugipa kam dakchakna gita man·amo an·chingde. Indaken dakchakna man·a an·chingde ho·e. Mamingko ra·na nangja, koros ka·na nangja, an·chingde an share ka·e, video-rangko share ka·e, video-rangko nigrike ian dakchakna man·a an·chingde saksa sakgipinko. Aro uchi comment-rangko nikjokode an niatskana nanga mo, Nokgipaba indake dakna nanga. Alvin Bolwari, like baksa re·bane mitela Alvin Bolwari, rimchaksoa nang·koba angni live stream-ona ne, mitelbe re·banina Alvin Bolwari, na·a namengama, hai golpoatbo mo. Rimchaksoa, bang·rikkuja, golpoe roaina nisade, da·o dikdiksa golpoe roana nisa stream ka·atenga. Arao, name sina, na·songchi sinama sinja hai aganatchimbo. Alvin Bolwari am namengaba bro natenga, atcha dakode namjok. Mi pringrangde cha·jokma, mai bijak cha·jok, Alvin Bolwari. Na·songkoba live stream-osan ian golpona man·ai na·songba mo. Dingtangmancha na·songkoba mitamko nika, mitamko nikja dakkuaia mo. Video-de video-ni kisan comment ka·na man·aia. Alvin Bolwari kobi alu natenga. O, acha, acha, namaba kobi alu namjok, kobi alu. Alvin Bolwari na·song ada natenga, angade bijakan toja cha·ani cha·jokchim. Maiba kobi to so·aia, kobi to angade. TS Mix TV, brother, angade on·tisa ong·katna am·engani re·chengna, bye bye natenga. O, acha, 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 nakode ong·katna nangode ong·katangaibo, angaba bang·e rute on·jawa, maina angaba kamrang dongamo. Ong·katna nangode ong·katangaibo. Bekeno mitela nang·ni angni live streaming-ona re·bae bakura inane, maiba TS Mix TV. Mikkangchi somoi man·angode bakura angko mo, de mitelani. Bang·e rute on·jaba. Comment ka·chimbo hai, je mande live streaming-o donga. Hai, comment ka·chimbo hai, jeman live streaming dongachim. Sengrangbat Agedok Sangma. Hai angkoba dakchakatrimbo, dakchakatpabo ripengrang nimina rama mesokate. Hai nigrike dakchakatrimbo mo. Hai, hai. Nigrike dakchakatachimbo. Hai comment ka·chimbo hai. Bang·e rute on·jawa, baita minutes on·aigenok. Maina somairang dongjangaba mo. Baita minutes on·airoka, bang·e rute on·jawaha. Oh, anak maya. Stream ka·gipa bang·ahagon, bachi bachiba de·angtokahagon manderang da·ode. Dakaia da·ode, ian stream ka·gipa bang·ani gimin ichi ichi dakaia manderang. Re·bagipa re·bachido re·ba bang·e ong·jawaha, 45 minutes on·aginok. Dakemina da·alde angni live streaming-ko donchianokmo, sakantikon re·bae bako dakgipa sakantiko mitela, da·alde anga donchiaginok. Maina somairangba dongjaenga aro battery-rangba, phone-o battery-rangba dongjaengjok, da·al donchianok, changgipin on·taianokmo. Bye sakantikon.